Vise-Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e la aseita atu estudante universitáriu Timor-Leste sira halo manifestasaun boot iha resintu UNTL. Komandante Komandu Operasaun Nasionál, Superintendente Xefe Polísia Justino Menezes, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, hafoin hala'o reuniaun ho reitora interina, atuál vise-reitora ba asuntu estudantíl UNTL, Lígia Tomás Correia, iha sala reuniaun UNTL, kinta-feira, loron 11 fulan Setembru, tinan 2025. Menezes afirma, sira halo ona reuniaun ho vise-reitora UNTL atu halo mediasaun, maibé nia mós la aseita atu estudante sira halo manifestasaun boot iha arredores UNTL. Tanba ne'e, nia parte husu ba parte relevante atu buka fatin ne'ebé livre, nune'e estudante sira bele asesu ba iha manifestasaun refere. Seidauk importante tanba depois de sira ba konsulta superiór husi akadémika, sira seidauk mai hato'o. Mas horisehik ha'u bá hasoru ne'e señór vise-reitór Universidade Nasionál, ami halo ona mediasaun, sira mós la aseita atu halo manifestasaun boot ne'e iha arredores, iha resintu Universidade Nasionál Timor-Leste. Se ita tenke buka fatin ida ne'ebé mak bele livre ba ema hotu, universidade sira hotu, estudante sira hotu, i sira seluk ne'ebé mak bá apoiu tan, i sira bele hamutuk iha ne'ebá hato'o, depois ita buka solusaun, hamutuk buka solusaun, sira-nia reprezentante ba exelénsia sira deputadu Parlamentu Nasionál, ou ita bele ne'ebá konversa sira mak bele, ita asegura ba hato'o informasaun ne'e, esklaresimentu ba masa manifestasaun sira. Sin, tenke iha solusaun tanba sira portavós ne'e mak tenke mai. Mai, horisehik ha'u fó-hatene hela vise-reitór Universidade Nasionál, atu fó-hatene portavós ne'e estudante sira-ne'e para mai hasoru komandu operasaun para ita ko'alia. Ko'alia, mas ita mós lakohi para sira sai vítima. Polísia ne'e iha ne'e atu asegura ema hotu. Buat ne'ebé la'o pasífiku, tuir lei, ita asegura. I sé de'it, ita la haree kór ne'e, kór ida-ne'ebá. Hotu-hotu. Polísia ne'e harii, instituisaun Estadu ne'e harii ba ema hotu. La'ós ba ida-ne'e, polísia la'ós iha fali foti desizaun hanesan iha, ko'alia iha média dehan katak polísia la autoriza. La'ós la autoriza atu mai halo enkontru ka halo saida de'it. La autoriza tanba fatin ne'e tanba lei la hatete hanesan ne'e. Lei mak hatete hanesan ne'e. Bandu halo manifestasaun, reuniaun ou manifestasaun la hanesan. Reuniaun ne'e bele hala'o iha arredores, iha kampus. Agora, konferénsia imprensa ne'e bele halo iha ne'ebá. Mas manifestasaun signifika envolvimentu ne'e ema barak. Tantu estudante no ema seluk sosiedade, sé de'it hakarak nia konkorda ho ezijénsia ne'ebé mak estudante sira, nia bele mai tan apoiu tan. Entaun ne'e, sé mak sai vítima, kampus ne'e, estudantes ne'e, ne'e mak sai vítima. Sasán Estadu nian ne'ebé mak sira uza ba aprendizajen ne'e, ida-ne'e mak sai vítima. Depois mak ita haree fatin ne'ebé mak ita sukat ba, ita observa dehan katak bele, sira bele. Mas kuandu be volume ne'e boot, ema mai barak, ita bele koloka, sira tenke halo tuir ne'e. Tanba barak ona, labele. Sira labele obriga. Se obriga balu bele sai vítima. Jadi tanba kuandu kloot sai malu, halo rogurang, ita buat ruma na saida, hotu-hotu bele hetan. No PNTL sei fó seguransa másimu ba atividade manifestasaun ne'ebé mak estudante sira sei realiza ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.